bara snjór. Svo einhver brú hérna framöndan. Hérna Sigga, alveg skítrætt. Og ég. Þetta bílstjórinn. Yeah. Eru að bíl að koma? Skottasa. Þetta víst alveg smiðan. Þetta að vera bílinn. Sjálfskiptir aðskoði. Hér hún. Ég vissi einmitt að þú myndir koma með þessa. Ég svona treysti því að þú dokumentirir daginn vel. Já. Ó, sérðu að við ekki að þig. Ákvað er ég bara að reyna að fela þér. Það er þitt verkefni í dag. Já. Það er alveg sjálfgjöð. Það er ekki með. Já. Það voru svona búin að þyngjast kíló frá fæðingu á 6 vikum, sko. Það eru 40% af fæðinga þín. Já, það. Ég reikna að þetta væri svona sem ég myndi bæta með 30 kíló á 6 vikum. Já. Nú hlutast að ég er mikið. Með að ég þyngt þína á hennar fæðinga þig. Halló. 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 Það eru hins ekki um þetta. Nei, hún er ekki. Ekki núna? Nei. Of nývöknu. Hún er of nývöknu til þess að. Já. Já. Þetta var svo að heyrist. Hefur ekki séð þessa vel? Jú, örugglega ekki. Ég man það svo sem ekki. Þetta er svona sér henni selfie vel. Það er svona aðalverið. Já, ok. Já, ok. Já, ok. Já, ok. Já, ok. Já, ok. Já, Það er yndislegur aldur, þá bara ef maður ropar og prumpar þá er maður ánum. Já. Það er bara það sem hamingjan snýst um. Já. Já, það er alveg bara flott hjá þér. Það sé að sko hann er rósa fyrir að ropa. Já, það er nokkra mánuði það bara segðu afsakinn. Já. Mjög misvísandi skilabótt. Ó, já. Það er á bak við hæðina. Gert. Það er að það að finna í neðra. Þessi sem heldur á myndavélinni. Hvað þarf að segja Jón Axel? Ég sínum kirkjuna. Sjálflaustu Jóhanna heit ég. Sjálflaustu Jóhanna heit ég. Dægur. Sinni. Já, mjög, þá kannar það allt. Það er leið Þóringréttar bera lítur skúrkuna sem þetta skýrnar.
Jesús segir að vald mér gefið á himni og jörðu. Farið því og gerir allar þjóðir að lærisveinum, skýri þá en allir föður og sonar og heilags anda og kennir þeim að halda allt það sem ég hef boðið yfir. Sjá, ég með yður alla daga allt til enda veraldar. Menn færðu börn til Jesú að hann snerti þau, en lærisveinarnir átöldu þá. Þegar Jesús sá það, sárnaði hann og hann mælti við þá. Leyfið börnum að koma til því, var með þeim eigið því að slíkra er Guðs ríki. Sannlega segi ég ykkur, hver sem tekur ekki við Guðs ríki eins og barn, mun aldrei inn í það koma. Og Jesús tók börnin sér í fall, lagði hendur yfir þau og blessaði. Þú mikli og eini andi, sem í öllu og allstaðar býr, þinn er mátturinn, þitt er valdið, þín er öll heimsins dýr. Byðjum. Almáttu í faðir skapar okkar. Við þökkum léttað undir sköpunarinnar sem þú hefur leift okkar að reyna og sjá í þessu barni. Þá dýrmætu gjöf sem þú auðgar okkur með og það traust sem þú sýnir okkur. Og nú langar mér til að byrja hvað að barni er að heita. Sýnir mér. Drottinn Guð faðir og þú kallar oss með nafni og gleymir og sandri. Rita þú nafn þessa barns. Signý í lífsins bók og láttum hana aldrei vitna stráðir. Sem ég gráttið átali fyrst. Það var fyrir Já, ég bara tek sko. Og allt sem þið segið heyrist líka það sem ég var endað að segja. Já. Mér syns það. Þar. Bara að opna svona. Læðist aðeins að þarna. Stóð ég svo fyrir, ég var búinn að taka frá stæði fyrir ykkur þarna hinn meginn. Já, ok. Ég var að taka kvikmynd. Ertu svolítið eðlilegur? Já, ofsalega eðlilegur. Þessi yndislega fjósalegt sem tekur áttu Já, ég sagði það og það sagði sig að voða þetta er viðkvæmur, þetta er bara sveitalikt. Hún gispar stórum. Bara að fara að taka streyptið sína. Of kalt og ég hefnir reyndar að við ættum aðeins að fara afsýðis. Það er svo gispar. Og hennu mamma. Hann er Davíð á baka mig. Lefið mér að loka skiltunni minni? Já, já, við skulum hafa því svona dísent, sko. Já. Sjóks. Ég var alveg kurteis að vísa vélinu upp á meðan. Svona. Ég vil taka svona. Þá fæ ég líka svona útsýnið hérna á bakvið þeim. Bara svona. Þetta er nú ekki skemmtilega mynd. Hér erum við strandaglópar á Egilsstaðaflugvelli. Flugin okkur var aflýst. Undan mér á Egilsstöðum úti að labba í snjókomur. Hjá við snjóinn. Það er ekki máli, ég blessa. Nei, það er ekki bara fætt sér. Þeir eru tvö, þegar mér vantar að vita hvað makin heitir. Ég heldur að sé að taka mynda mér og tala við þig, sko. Ég þarf að dokumentera þetta, við erum viður tætt og við fengið. Þetta er alveg á fullu, sko. Hafa þessa flottu ljósmynda á hreindir og náðu bæðið, svo sjáist. Svo þegar ég myndi við herbyggið líka. Já, hvað segir? Engin mínibar.
Já.